Мин Ильин Герасим Семенович диэн манна Алтан олохтооҕобун. 1961 сыллааха манна Алтаҥҥа бэйэтэ төрөөбүтүм. Так, 2000 сылтан туохха үлэлиибин? ГУП ЖХХ Амматааҕы филиалыгар. Онно буллан эмиэ бу ким Сергей Викторовичтыын туохтар игин оҥортуубут. Оһохтору КСВ 1,8 1,1, 1,Ж висячкалаах оһохтору. Ноллана үлэбит быыһыгар туохпутугар маннык быйыл центральное отопление холболлор ыаллар. Ону били дьиэлэригэр урукку портевол оһох туттараллар, олор давлениены ген уйбаттар. Ол иһин буллана маннык оһохтору оҥорон саҕалаатыбыт. Кини куруупчата барыта хайын күһүн саас оттоллоругар диэн. Маны буллана туохха теплотрассаттан киирэр турбалары холбоноллор, насос туруораллар. Ханан кул киирэр? Оттон бу манан бу киириитэ бу буллана манна уулаах рубашка бар, онно иһирдьэ турбалар сваркалана сылдьаллар, кипящайдаах. Киирэрин ханан холбууллар? Киирэрин бу манна холбууллар, обраткатын. Тэһэн баран да? Тэһэн бараннар онно ханан түбэһэринэ. Ото иһи тоҕо сыбааркалаан истиҥ? Бэйэн сыбааркалаабаппын антах туохтарыгар дьэн туруорар иһитдэригэр хөп буолар хөп буолар гына бэйэлэрэ онно хайыыллар онно дьэн туруоран биэрэбит биитэр бэйэлэрэ туруорналлар. Онно уллана билигин насостар бааллар кыра 200 үбэлээхэ уокка холбонор оннук холбоон бараннар если дьиэлэрэ Ленинградскай иһин тардыы буоллаан онон циркуляция биэрдэрэннэр оһохторун оттуллар. Бу оһох универсальный ханна баҕарар баанньыкка даҕаны туруоруохха холобура ёмкоһу манна туруоран баран манна икки турбаны холбоотон да уугун эмиэ халытар буолуон буолар. Итинэн туга таххардыы ити үөһэннэн? Бу манан турбата буруота тахсар. Онон оттуллар. Бу манан иннинэн оттуллар. А так бу кытыыта тимир простой. Летом у нас это трактористы, сенокосчики, ремонту много приходят точить. Токарных станков в округе здесь нету, поэтому все сюда идут. Вот. Сами изготавливаем косилки самодельные. Ну, наверное, смотрели уже на улице, нет? Нет Нет, да? Вот. Частно, частным, частному сектору тоже котлы на отопление маленькие изготавливаем. И по отоплению сгоны, там все это такое, ну, обычная, как говорится, это рутинная такая работа идет, как на всех токарных и сантехнических работах. Котлы КСВ-1 и 8, КСВ-1,1, КСВ-1,8 Ж висячки изготавливаем. Это уже на Амгинский филиал в ГУП. Они там в котельных квартальных устанавливают их. Вот.